Herkese selamlar. Selanik'te müze geziyorumun 3. serisindeyim. Şimdi de Müze Byzantin yani Bizans Müzesi'ne geldim. Şimdi de Bizans Müzesi'ni ziyaret edeceğim. Bu arada az evvelki müzeye, bir önceki arkeoloji müzeye 4 euro para ödedim. Şimdi buna ne kadar ödeyeceğim bilmiyorum. Ama ucuz yani, pahalı değil. Bayağı bir güzeldi. Hadi şimdi bir de Bizans Müzesi'ni görelim. Arkeoloji Müzesi'nin hemen arka tarafında Bizans Müzesi de. Çok yakın birbirine. Ağacı da kesmek yerine böyle başka bir ağaç dallarıyla destekledikleri için de tebrik ederim. Bu arada bu müzede eğer isterseniz Türkçe sesli anlatım var. Kiralayıp alabilirsiniz. Madem Bizans Müzesi'ne geldim, hemen size Yunanlıların Hristiyanlığa nasıl geçtiğini anlatayım hızlı bir şekilde. Hristiyanlıkta ilk olarak 1. yüzyılda tanışmıştır Yunanlılar. Bu süreç büyük ölçüde Havari Pavlus, Saint Paul ve diğer Hristiyan misyonerlerin faaliyetleriyle başlamıştır. Ancak Hristiyanlığın yayılması ve Yunan toplumunda geniş kabul görmesi zaman almıştır. Türklerin İslamiyet'e geçmesi gibi tarih kitaplarında Müslümanlığı duyan Türkler koşa koşa Müslüman oldu yazar ama maalesef böyle değil tabii ki de. Neyse, bu başka bir konu. Havari Pavlus Hristiyanlığı yaymak için yaptığı misyonerlik gezilerinde Yunan topraklarına da gitmiştir. Özellikle Atina ve Korint şehirlerinde Hristiyanlık mesajını yaymıştır. İlk dönemlerde Hristiyanlık Yunanistan'da daha çok şehir merkezlerinde küçük topluluklar arasında yayıldı. Bu topluluklar genelde Roma İmparatorluğu'nu farklı bölgelerinden gelen insanlar oluşturuyordu. 4. yüzyılda resmi din haline gelmesiyle birlikte 313 yılında Milano Fermanı ile Hristiyanlık Roma İmparatorluğu'nda serbest bir din haline geldi. 380 yılında ise İmparator 1. Theodosius Hristiyanlığı Roma İmparatorluğu'nun resmi dini ilan etti. Bu dönemde Hristiyanlık Yunan topraklarında yaygın bir şekilde kabul görmeye başladı. Yunan kültürünün felsefi ve dini unsurları erken dönem Hristiyan düşüncesini şekillendirdi. Özellikle Platon ve Aristoteles gibi filozofların fikirleri Hristiyan teolojisine entegre edildi. Pagan inanışlar ve eski Yunan tanrılarına tapınma zamanla ortadan kalktı ve yerine Hristiyanlık aldı. Bizans döneminde ise 5. ve 15. yüzyıllarda Hristiyanlık tam hakim oldu. Bizans İmparatorluğu Yunan topraklarını kapsadığı dönemde Ortodoks Hristiyanlık halkın büyük çoğunluğu tarafından benimsendi. Kilise ve devlet yönetiminde ve toplum yaşamında merkezi bir rol oynadı. Özellikle Yunanlılar arasında Ortodoks Hristiyanlık kimliği bu dönemde kök saldı. Sonuç olarak Yunanlılar Hristiyanlıkla 1. yüzyılda tanışmış ve 4. yüzyıldan itibaren Hristiyanlık toplumun temel dini haline gelmiştir. Bugün Yunanlıların büyük çoğunluğu Ortodoks Hristiyanlık mezhebine bağlıdır ve bu Yunan kültürünün ve kimliğinin önemli bir parçasıdır. Anlatacaklarım bu kadar. Çok fazla sizi sıkmak istemiyorum. Siz de araştırabilirsiniz. Sürçülisan ettiysem kusura bakmayın. Hadi videoma devam edelim. Buraya kadar izlediyseniz de, bunu söylemeyi sevmiyorum ama algoritma olarak böyle çalışıyor YouTube. Videolarımı beğenip bana da like atarsanız çok sevinirim ve beni takip etmeyi unutmayın. Bu arada kanalımı ilk açtığım günden beri beni izleyenlere çok teşekkür ederim. Yüreğinize sağlık. İyi ki varsınız diyorum. Kendinize çok iyi bakın, öpüyorum. Videoma devam ediyorum tabii ki de. İzlemeye devam edin.
Bu arada ben Atina'da da Bizantin Müzesi'ne gitmiştim, Bizans Müzesi'ne, ama Selanik'tekini daha çok beğendim. Daha çok detaylı, daha organize, daha güzel anlatıyor. Daha çok beğendim. İki müzeye toplam 4-8 euro para ödedim. Görmüş olduğunuz gibi kırmızı tuğlalarla yapılmış bir müze. İçerinin atmosferine uyuyor. Bayağı bir güzeldi. Gelirseniz mutlaka gelin. İçerisi çok zengin. Tarihi eserlerle dolu. Bayağı bir güzel, bilgilendirici. Zaman ayırırsanız güzel olur. Görüşürüz. Selanik'ten sevgiler.